Lapen pini nili nali tuma fan bangke Orunodoi asunia lo nali tuma amen duma ave malabangso status ko son se kachilang ning malabangso puthak sinili nali tum han labangso video lo nang than pachini pon ikpo lapen aprang si kadu kavia fans tame nili hen pens tame kardom tum jong si labangso YouTube channel la fan kaching hon ka support do pule nali tum kaching hon pen subscribing on lapen adung hes tame belarjan theklangi hodak tame nali tum ber ponik dianon lalo pule monon pinili ajada son le upload tame nali tum labangso notification kelong da pranya fan tangte pini labangso APHUTHAK le pathiek pen chethan polonang lapen lang polonang tame lason beneficiary details matinali tum jongse prang pan stame Orunodoi asuni long nali tum amen registration do pulote nali tum copy post tangkana chethapte de laso pending tan nali tum chilang melala pen jongse akimi stame nali tum apply dun mate jogdun iglo pulote nali tum labangso details tame nali tum dakpen lang pon ikmelo prang sinang litum kelangi apan labangso website along na homri nang po orunodoi.assam.gov.in labangso dim nili labangso link labang ke video description ang sta pipon igdet pola penang litum video description ang pentam pen stame long dam ik po lapen nang litum jong labangso link long ber lo polta da son nang litum mobile non laptop mon lapen kapre dim nang litum majat pen lang stame la son arjana chiklang ik po lapen jong se nang litum non details lying bolte aprang sinalitum la voluntary OPT out by beneficiary nalitum dak 10 digit mobile number ber penstame nalitum search mobile number long ber penstame nalitum details dak nang klang ik pojong sinalitum amen jong se Orunodoi asuni long dudun pulote lalo lapen ako puthot dotulang apen nalitum son kelang pan pulote review la beneficiary status pudui labang sodim nalitum ber penstame langdam ikmelo labang sodim nalitum ber igon view beneficiary status nalitum status non koson sike do bom langma labang ta nalitum dakpan lang pon ikmelo mate documents tong ka pending ma account tong ka pending ma lapen ka kopias son sidak pending langma labang nalitum details dakpen lang pon ikmelo aprang sinalitum lason view beneficiary di status pelong ber igdet penalitum Orunodoi beneficiary summary lo labdak bangke aprang sinalitum da option long poni select district lapen enter last 7 digit of beneficiary nalitum long beneficiary details mat dia ikha beneficiary number do ignang po lapen nalitum dak state mate district banalitum dak pen select pon ignang po kopia district pen loma KARDOM long pulte KARDOM long ber ik penalitum la 7 digit beneficiary nalitum sum ID do labang so ID nalitum dak ber pen nalitum la search long ber pen stame details bangke nalitum lang ikmelo mate details nalitum kuma ID mate kuma beneficiary number se ber ma labang ke details dak pen na chiklang ikpo la pen puthot bag wang thulona bag wang pen akoni lina piklang thu ikpo koson son konat pensi kilang damme malapen ko sonson se kilang damme manalitum dak kadoka ve details banalitum thek ponlong ikpo lapen nalitum na sonson video kilang long veria pan labang so YouTube channel labang kaching hon pen subscribe igon jong si video to nalitum lang misen pulte video to share igon lapen KARDOM long arat do ansta me palang iknang lapen dak bag wang nang po lapen bag wang de benefit nili dak nang piklang tu ikpo puthot nalitum bag wang det benefit nalitum puthot nalitum ke dam thu naing bangke la view status labang so dim nalitum dam ignang po la view status pathekloing la thaksi nalitum option thekloing labang so dim ber lopul nalitum dak penstame details bang lang ikmelo approx nalitum la view status long ber ego daka sub so loading ikpo la ben kapre ga pis mate kapre gar nalitum a mobile screen long stamina chiklang ikpo Orunodoi application district wise status nalitum dak pen status panglang ikmelo la pen nalitum district wise se dak thak pono la KARDOM long polte nalitum 21 number long KARDOM long di nalitum la KARDOM long pu ke todim nalitum ber ignang po mate press ignang po la KARDOM long pu ke todim do labang sodim nalitum ber igon la lo polte nalitum la KARDOM long district details bandang nalitum matheng no stame chiklang iglap po la pendak asap so loading apor nang ikchatit national tum stame chong hong ikchana la pen KARDOM long arlo ke do an
dak details bang ke dak nang litum matheng no amen dak chiklang iglapo number 1 pen chenglok nang litum lapu scroll down on lapen dak next last page la son dui nang litum dak pen kadu ka details lang ikmelo bangko ans apai dak pen an kar beng long arat apai ane dak su du iktel la Orunodoi long ki do ana bangke amen do ana bangke jongsi nang litum dak pen la son sikiri sungkrung nang litum amen long der upul nang litum athak bang dui search for name beneficiary number nang litum dak amen pen stami nang litum ri ikmelo matelang ikmelo la pen jongsi nang litum atheng no jongsi amen nang chiklang eglo pulte ni da example da amen bangga nili thek na than thelos ta mena litum theklong ekpo screen along theklong ekpo sta me dag nili blur pic delo la pen nalitum la amen a bear long thai arjana son dui details laing phan nalitum dag bear pen nalitum details bangke lang ek melo nili da example nili bear iglo la pen details bang dak nalitum atheng no sta me theklong iglo na pela son lo nalitum jongsi kimi apply don pulte nalitum stamela pu la son pen nalitum amen pen stamel lang ikme jongsi dolo pulote doma ave mamate accept el ma accept selang ma jola so puthak bang nalitum chilang ikme lo jongsi nalitum amen dolo pulte la pen matha thepin pen nalitum tangka bangke long ikpo mate government hin pen stame nang thap ikpo la pen amen do tum adhok tume long lede titido hala ki long lede tum bangke PM Kisan son se EKYC bang complete play data hai lang mene la se payment bang pending ik check titila dalo nang litum labangso video ke lang pen stame inut bahini atum duta hai mene Orunodoi alle ke long wo yatum bang do pulle nang litum la comment section nang comment pigon nang litum Orunodoi ekon mate la Orunodoi atangka kon ans nalitum long ikboman labang ke nalitum komen long bataing si pik tha osi nalitum la son thak thak se dak nili na piklang ateng pe nalitum lang dam ikme dak ke thom option do nalitum la ke thom option long ber ik pe nalitum stame kadu ka we details man nalitum lang dam ikme la pen labang sukelang hojong sipini technical issue la pen problem du kok ta hai hai hot pen hot bangke las nalitum jongse details balan chiklang ek edat putening oi ik dari lasi gonteng si gonteng ni penalitum try damon nalitum bangke pare details bangel lang long po jelalo alam bangke la pinya video lang mala pathiek pen la an sinili nalitum pan nangok than pachini ik chotlo la penalitum lang misen labang so video lang misen plus share gon la pen channel long labang so YouTube channel bangka chinghon pen subscribe bangka tingni pen subscribe ikon tangti pinya video lang bulan cholo la sido me thakme kaduka ve karbiti 2.0 YouTube channel lang kelang rado an panstame nilen pen kardom change